Ragazzi, fatemi fumare. Fatemi fumare. Ma chi cazzo sei? Fammi fumare, capito? Ragazzi, mi fa paura così. Dai retta alla puttana, fammi fumare. Oh, ma puttacchi! Oi, calma. Non, non ho mai visto tre, tre pancabessi in un solo posto. Ma da quanto è che mi fate una lavata? Non state peggio dei caproni. Ah, c'è qua pure la, la panchettina, vedi? La panchettina se ne fa due alla volta, manco uno. Eh. Che c'è da ridere? Continua a ridere, cazzo! Pezzo di merda! E a farti fottere! Ma chi è questo stronzo? Cosa ha detto amico? Non ho capito. Che sei uno stronzo! Boom! Boom! Io sono pazzo e con Jody e B distruggerò il mondo.